Yie mbuo taux juov nziex naaiv daaih ninh mbuo mbenc nangc bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo taux naaiv tov taux daaih lorqc. Zungv yie zungv gengh zueiz, laengz zingh. Naaiv nyei sux nauz dongh naaiv, ninh wuov longx nyei, mv baac ninh zingh mv nangc njang, mangc mv nangc zien mienh hnangv. Korv-lienh gau lorqc, liuz daaih taux naaiv mangc dangh ninh. Juov nziex mbuo mbenc ziangx lai-hnaangx bun yie mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo mbenc duqv longx gau, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo mbenc bun yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo nyanc mangc gaax, mbenc duqv kuv gau mangc gaax. Laengz zingh oc. Mbuo caux jienv mangc oc, laengz zingh. Ih ndorm yie baengh orn nyei ndorm hnoi benx Tuesday fai, Tuesday, leiz-baaix nyeic. Ih ndorm duqv daaih buangh yie wuov dauh youz yiem naaiv Muv-Sing duqv buangh ninh. Mbuo yaac mv buatc jiex ninh, ninh yaac mv buatc jiex yie, mv baac ih hnoi duqv buangh ninh. A'hneiv gau duqv buangh ninh. Yaac benx cien nyei youz lorqc, cien nyei youz. Yaac a'hneiv haic, laengz zingh haic ninh mbuo duqv daaih nziaauc yie. Nyei nziex dongh naaiv, nyei nziex. Zinh ndaangc daaih buatc jiex nyei mv baac lorqc, mv baac la'kuqv mi'aqv, lauh fun la'kuqv mi'aqv, mv jangx aqv. Liuz ih hnoi se duqv, yie duqv buangh nyei nauz. Liuz dauh nyei fun. Ih hnoi duqv buangh nyei youz dongh dauh oc. Ih hnoi ziangh hoc longx, yie mbuo daaih buangh jaax yiem naaiv Muv-Sing, yie mbuo mv buatc jiex, mv baac ih hnoi hnoi longx oc. Hnoi longx duqv buangh jaax, longx hnyouv camv haic aqv. Gorx mbuo taux naaiv daaih se daaih yie mbuo daaih lorz jienv ninh mbuo daaih nziaauc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh a'hneiv gau duqv buangh lorqc nyei youz. Yie heuc hnyouv mi'aqv. Yie heuc Ceng. Ceng Hin. Ceng Hin. Ceng Hin. Longx hnyouv haic. Domh mienh mbuox ni? Yie heuc Zanc Cong oc. Domh mienh mbuox heuc Zanc Cong. Zanc Cong oc. Longx haic, longx haic. Longx hnyouv duqv buangh, laengz zingh camv. Yie saeng-fuqv. Fu'jueiv mbuo heuc Sux Guix. Yie maaih buo norm lorqc, maaih norm heuc Sux Zoih. Sux Zoih gan nyei die wuov norm cien daaih aqv. Liuz Sux Guix norm yie bieqc Sux se daaih longc daaih. Maaih norm Meiv-Gaav mbuox heuc Sam. Biei norm. Camv gau lorqc. Nyei laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh. Meih mbuo muoz-doic duqv buangh nor tengx jienv wuov yie mbuo hnamv, yie mbuo yaac mv buatc jiex, mv baac ih hnoi duqv buangh duqv a'hneiv gau hnamv doic nyei. Laengz zingh haic meih mbuo caux jienv mangc, liuz caux jienv mbuo hnamv oc. Tov meih mbuo caux jienv gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Laengz zingh. Naaiv nyei dorn-fun, naaiv meix, yie zinh ndaangc caux ninh gorngv jiex waac yiem naaiv setv nyei, mv baac lauh daaih mv buangh, zungv mv jangx ninh aqv. Ih zanc se daaih buatc ninh, zungv zieqv mv duqv, jangx mv duqv. Baac ih hnoi a'hneiv laengz zingh. Njiec mbuo yiem go gorngv mv baac nduov lorz jienv daaih nziaauc daaih mangc yie mbuo, nduov laengz zingh camv nyei wuov njiec mbuo. Naaiv nyei sux nauz nyei dorn, laengz zingh camv lorqc. A'hneiv duqv buangh ninh mbuo, yie mbuo taux naaiv daaih mangc ninh mbuo yiem naaiv Muv-Sing mienh laangz naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yie mbuo taux naaiv duqv buangh nyei dorn-fun naaiv Ceng, yiem naaiv Ceng Liemh. Ceng Liemh. Naaiv wuov aa maa heuc Juv Liemh wuov. Naaiv daaih naaiv bueiv, nduov longx hnyouv duqv buangh doic, nduov bueiv mbuo zorqv jienv ziangh hoc daaih nduov daaih nziaauc yie mbuo, yie mbuo hnamv gorngv yaac hnangv ninh mv taux orqc bung. Nduov bueiv mbuo haih daaih nyei liuz nduov ninh daaih mv baac duqv i nzunc naaiv orqc. Daaih nduov daaih duqv i nzunc mv baac daaih taux naaiv biauv daaih mangc yie mbuo laengz zingh camv-camv nyei nduov. Aengx hnamv jienv gorngv nduov ih naaiv mingh nqa'haav hingv yaac aengx maaih ziangh hoc bueiv mbuo aengx zorqv jienv ziangh hoc daaih nziaauc yie mbuo. Liuz nduov mbuo taux, nduov duqv yie mbuo mv baan wuov bueiv nyei, nduov fu'jueiv bung mv baan wuov liuz nqa'haav hingv nduov zuqc caux jienv daaih nziaauc deix, daaih mangc deix nduov mbuo Iu-Mienh muoz-doic mv deix gorngv mv daaih nor nqa'haav hingv mbuo yaac go daaih lorz mv buatc cien oc. Yietc zungv duqv guangc doic hnamv doic. Nyei dorn maaih dauh yietc leiz eix, maaih dauh heuc Gauv. Gauv dauh dorn hlo liuz, leiz eix dauh dorn faix, maaih i dauh dorn buo dauh, maaih dauh dorn hlopv. Dorn hlopv yaac heuc Gauv, Gauv Wangc. Liuz diex hnoi yie daaih mbuox ninh mbuo. Naaiv mbuo Juov Nziex nyei dorn heuc Cengx Liemh. Liuz dorn mbuo buatc liuz mbuo yaac hnamv ninh oc. Leiz mbuo buatc nor mbuo yaac hnamv ninh. Ninh wuov maaih cong-mengh longx nyei, gengh longx haic oc. Mv zeiz gorngv longx nyei oc, gengh longx haic. Zoux nyungc yaac haih zoux, yaac nduov hnamv muoz-doic camv nyei. Liuz mbuo buatc mbuo haaix dauh buatc mbuo yaac zuqc hnamv. Yie maaih i dauh sieqv, dauh meix, dauh heuc Lai, dauh heuc Dorc. I dauh meih duqv zinh hnyangx? Nyei nor benx nauc mi'aqv, ninh mbuo benx Dorc nzengc mi'aqv. Nor longx hnyouv haic, duqv buangh doic. Gorngv waac hietv jienv naaiv, nduov dorc mbuo diex hnoi duqv haiz liuz, nqa'haav hingv maaih zorqv jienv ziangh hoc, nduov zorqv jienv ziangh hoc daaih nziaauc deix mbuo. Zingh camv-camv nyei. Hnangv naaiv laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc, laengz zingh. Wuov bieqc jienv cie, zingh wuov ndiev mungv. Naaiv gamh ziex longc. Yie mbuo yiem Mungv Sing oc. Deix naaiv. Mungv deix nyei hnyouv. Ndiangx-yaang, deix ndiangx-yaang, ndiangx-zung yaang. Ndiangx-zung. Ndiangx-yaang oc, naaiv ndiangx-yaang wuov ndiangx-zung nyungc ndiangx. Wuov yaang daaih dorh mingh zuangx, mangc zuangx. Gaax nyei daaih mangc oc, ih hnoi naaiv Tuesday, ih hnoi leiz-baaix nyeic, lungh ndorm ziouv yiem naaiv jienv mong lengh, yiem naaiv Mungv Sing oc. Dangh mbuo buatc yie mbuo gaanv jienv lomc mi'aqv loh. Mangc gaax, opv nyei loh. Aa, zuangx jienv, cuotv cuotv daaih mbaengc mborqc hnangv. Opv nzengc loh naaiv. Laengz zingh oc. Naaiv ninh mbuo, naaiv heuc Cengx Nyaam, naaiv Cengx Miangh dauh, dauh nyei domh, dauh nyei nauz nyei haiz duqv ziux lungh ndorm zanc. Nyei haiz nor ninh gorngv. Taux ndiev domh jauv daaih loh ninh. Mangc gaax, wuov nyutc cuotv diev diev naaiv mv baac mouc ov mv daaih mangc mv gaengh buatc. Ih zanc lungh ndorm hei ov, naaiv jangx yie mv jangx gorngv mbong mbong, ih zanc lungh ndorm hei go deix nyei njiec ndiev mungv. Naaiv ninh mbuo maaic fu'jueiv nyei ga'naaiv jorngx lo haaix, maaic lui lo haaix naaiv nzueic nyei. Maaih deix lui naaiv, maaic daaih bun fu'jueiv, bun gu'nguaaz-fun. Mbuo cuotv haav buoz. Mbuo daaih nyanc ka'soiv daaih loh. Ka'soiv yaac maaih camv gau, haaix nyungc yaac maaih camv gau. Mangc gaax, haaix nyungc yaac maaih mangc gaax. Mbiauz ziqv daaih, lungh orv ziqv daaih, duqv buangh nzengc. O, nzuonx naaiv bieqc naaiv dingc aqv. Gaax bieqc naaiv gu'nyuoz daaih hmuangx-hmuangx nor, haaix nyungc yaac maaih. Yiem naaiv gu'nyuoz ndaauv gau, cuotv ndiev camv gau mangc gaax. Yaac maaih camv gau. Yiem naaiv gu'nyuoz mangc gaax. Maanc maanc jienv mingh oc, mangc gaax. O, wuov deix ninh mbuo jiex haaix nyungc ninh mbuo. O, dangh mbuo daaih bieqc maaiz dongh orv, daaih maaiz dongh orv. Maaiz dongh orv daaih faaux mingh. Zouv nyanc. Mangc gaax nor, maaiz jaiv mangc gaax. Nqaaix kungx ga'luv nyei mangc gaax. Camv gau. O, yie mbuo zoux jienv faaux jiex, saaux jienv faaux jiex dangh daaih, dangh maaiz jienv bun. Mangc gaax naaiv. O, kuv gau lai mangc gaax. Ziex nyungc haaix nyungc yaac maaih kuv gau mangc gaax. O, ga'sie mbuo daaih caux jienv nyanc oc, mangc gaax. Mbuo daaih nyanc oc. Caux soiv yaac jangv gau yiem ndau naaiv. Dorngx jangv gau yiem naaiv nyanc mangc gaax. Ninh mbuo yiem naaiv nyanc ndau wuov, hmeiv ndaauv, hmeiv baeng daaih ndaauv nyei wuov. Hmeiv ninh mbuo morc muonc zoux njiec baeng daaih ndaauv nyei wuov. Mbuo mienh waac maiv hiuv duqv lorqc, heuc kaux soiv nor, mbuo mienh waac mbuo duqv heuc nyungc, daaih heuc hmeiv ndaauv hnangv lorqc. Hmeiv baeng daaih, hmeiv zoux muonc, zoux dongz daaih baeng daaih ndaauv nyei. Aengx gaatv gaatv daaih liuz, nangv deix daaih peux daaih nyanc wuov. Mbuo gorngv mbuo nyei muangx gaux oc, heuc haaix nyungc oc. Kaux soiv naaic mbuo mienh waac heuc haaix nyungc oc. Haaix deix mbuo haiz liuz nor gorngv mbuox yie oc. Mbuox saeng-fuqv, bungx saeng-fuqv wuov maiv hiuv, maiv haih gorngv haih baeqc mienh waac. Liuz mbuo tengx yie baeqc bun oc, laengz zingh oc. Yie mbuo mienh daaih loh. Yie mbuo mienh daaih. Cingx nyanc gauh soiv. Cingx nyei. Zoux gauh soiv mangc gaax deix. Deix naaiv, naaiv nor zoux daaih kuv gauh lorqc mangc gaax. Daaih nor haiz hnyouv maaih nzoih nzengc kuv gauh. Taux daaih loh kuv gauh mangc gaax. O, kuv gauh lorqc ninh. Mangc gaax kuv gauh lorqc ninh mbuo zoux daaih. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv ninh mbuo maiv sienx mangc gaax. O, mangc daaih kuv nyei lorqc. Kaux soiv. Mbuo bieqc naaiv daaih, mangc jienv mingh oc, mangc gaax gaengh. O, mangc gaax. Daaih nyanc duqv nor, maaiz mangc gaax deix naaiv huaang saanx. Mbiauh daaih mienh, mbiauh daaih mienh nor, mv deix mangc mv buatc deix. 45 mbuo. Janx nyei mbienc ปลานิล ปลาซันเดิน wuov, ปลานิล longc naaiv. Yie mbuo maaiz, maaiz jienv orv liuz yie mbuo aengx cuotv daaih mi'aqv. Cuotv daaih sau jienv mi'aqv. Maaiz duqv 5 กิโล dongh. Maaiz jienv. Maaih hnyouv maaih camv gorn mbuo maaic nzengc aqv, hnyouv maaic nzengc. Mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc. Camv deix loh, camv deix. Saau jienv mi'aqv loh, yie mangc jienv mingh naaiv. Hnyouv maaih nzoih nzengc camv gorx se, hnyouv maaih nzoih nzengc se. Guaih mangc guaih ziux saa-lorngc hnangv, maiv haih ziux. Goiv nyungc haaix nor haaix nor maiv haih ziux aqv, camv gorx daaih. Ziux jienv mingh haaix nor nor donx haic, maiv haih ziux aqv, guaih saa-lorngc ziux hnangv. Saa-lorngc ziux jienv mingh hnangv mangc gaax. Maaih haaix nyungc nor. Mangc gaax haaix nyungc kuv gorx ga'sie. O, gengh kuv haic, haaix nyungc kuv haic. Mangc gaax. Gaax mbiauh gong ndongc nditv nyei ndau mv daic mangc gaax naaiv. Ndongc nditv nyei mangc gaax. Mbiauh deic-gong dorn. Naaiv deix mbiauh dorn. Maiv haih longc haaix nyungc dauh nyei, daaih guaih mangc dangh hnangv. Sau jienv jiex ndau mangc gaax. Nyei maaih nzoih laac. Sau guinh naaiv guinh gormx aqv. Daaih liuz maaih camv gorngv yaac gorngv. เท่าไหร่อัน อันหนึ่งเท่าไหร่ อันหนึ่ง 30 พัน 30 ไว้ โอ้ เอาสองอันก็ 50 พัน สองอัน 50 พัน เอา 20 พัน แล้วก็เอา 20 พัน แล้วก็เอา 200 ไม่ออก 10 diuh 200 ไม่ออก ลอง 10 10 diuh 300 บาท อันนี้ก็เอาของ คือกันบ่ อันนี้ใส่น้ำอ้อย อันนี้ใส่กะทิน้ำตาล อ๋อ อันนี้บ่หวาน Yie mbuo cuotv daaih mingh dangh wuov maengx mangc gaax. Lorz gaax duqv maiv ziux liuz, mangc gaax wuov, nzox ga'naaiv, nzunh nqorngv nyei norm ga'naaiv. Mangc gaax yie mbuo deix naaiv, yie mbuo ziex nyei loh, mangc gaax, nyauv mbuo daaih, buangh jienv baengx, buangh nzoih baengx mbuo ziex duqv yietc dauh loh. Mangc mbuo ndaangc bung mangc gaax. An jienv jauv mbung lorqc, baac cie yangh daaih mbung naaiv. Ganh cuotv tor ganh ziex hlo gau mangc gaax, caangv jiex ndaangc loh ninh. O, mangc gaax, cuotv tor ganh ziex mangc gaax. Naaiv nzuonx mingh mangc ziux ga'ndiev mangc gaax ninh ping, buo norm ping. Ih zanc yie mbuo taux naaiv daaih, yie buatc yie mbuo ga'nyaam, yie mbuo ga'nyaam oc. Naaiv nyaam aac, naaiv ga'nyaam yie buatc liuz, mv baac gauh mv yiem. Liuz gauh mingh zoux gong mi'aqv, ninh fuqv ndie. Aa, deix dangh nduov ninh fuqv ndie nzuonx daaih nor daaih, aengx mbuox ninh mingh nziaauc yie mbuo. Yie mbuo daaih duqv buangh daaih mangc gaax gu'nguaaz-fun naaiv. Yie mbuo zorqv naaiv daaih taux naaiv daaih yiem ndau wuov gauv gueix mbuo yiem nyei biauv yiem naaiv. Ninh mbuo maaic ga'naaiv hnangv lorqc naaiv. Maaih ninh mbuo biauv yiem ndiev maengx naaiv, ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei dorngx. Naaiv laangh kuh yiem gauh naaiv. Mangc gaax. Jienv maengx faaux jienv maengx mbong mi'aqv. Jiex faaux jiex mbong, haav bung faaux ngaanc, haav mbong nzengc mi'aqv. Ninh buix jienv congx. O, mangc ga'naaiv, ga'naaiv, mangc ga'naaiv congx, mangc ga'naaiv yauc gau, mangc gaax. Buix jienv congx mingh sau lomc loh ninh. Daaih yie naaic ga'naaiv mingh haaix. Meih buix jienv congx mingh haaix buonv oc? Mingh buonv oc? O, yauc ga'naaiv gengh. Ninh mingh sau lomc oc. Jienv maengx zorng nor, daaih yie mbuox ninh buonv duqv jung nor mbuox ninh dorh daaih bun yie. Ninh mbuo ตลาด naaiv gu'nyuoz maaic ga'naaiv lorz haaix benx ninh mbuo nyei hei, ninh mbuo zien biauv ndiev maengx. Gaax mangc buangh jiex mbong nzueic gau. Jiex mbong nzueic gau, jangx maaih mbing da'ndaauv camv haic nor. Sau lomc aqv, deix naaic ga'naaiv mingh buonv hnyouv oc. Meih mingh maaih hieh zoih lorz haaix, maaih mbopv lorz haaix nyei? Maaih ndau batv naaiv nor, maaih deix, mv nangc maaih hlo hnangv, maaih deix nyei. Zungv njaih naaiv mv nangc maaih camv hnangv. Dungz naaiv caux maaih da'baav hnangv. Zungv yaac maaih nyei oc. Zungv naaiv maaih camv. Mv nangc maaih njaih hnangv lorqc, zungv dungz naaiv maaih camv lorqc. O, maaih zungv yietc dauh maaic mbu'ziex? Zungv daaih yie mbuo daaih liemh mv buonv maaic, kungx buonv daaih nyanc. Yie deix meih buonv duqv nor, dorh daaih bun yie mangc gaax, yie maaiz dauh, maaiz dauh daaih nyanc oc. Meih heuc haaix nyungc? Baaux Fuqv. O, naaiv ninh Baaux Fuqv yiem mv jiex Mungv Sing laangz naaiv oc. Ih zanc ninh mbuo mingh, ninh mingh wuov jiex mbong buonv orv sau lomc aqv. Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Ziouv ceix fuqv bun meih. Baengh orn nyei. Ziux deix fangx oc. Ziux jienv fangx oc. Naaiv gauv gueix nyei sieqv oc. Mangc gaax, maaih dauh gu'nguaaz-fun. Baaix gau gaax, zorng nzang yie ga'naaiv. Nzueic gau ga'naaiv. Meih heuc nyungc sieqv? Naaic Buv. O, naaiv gauv nyei sieqv Naaic Buv naaic. Liuz zanc sai kouv buatc hnangv. Liuz nor laengz zingh a'hneiv duqv buangh oc. Meih gorngv deix waac fai? Taux yie mbuo naaiv gauv nyei hlaax naaiv daaih yie naaiv nziaauc naaiv, ninh mbuo daaih naaiv mangc yie mbuo, laengz zingh gorngv ninh mbuo taux naaiv daaih mangc yie mbuo, yie naaiv duqv buatc ninh mbuo loh. Laengz zingh. Duqv buatc yie mbuo, hiuv duqv ninh mbuo taux yie mbuo dorngx mangc, yie mbuo ndongc haaix kouv ninh mbuo yaac hiuv aqv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh camv gauh a'hneiv gauh duqv buangh ga'nyaam mbuo. Gauv gauv sorngx gaengh buangh hiuv deix dangh ninh mingh fuqv ndie dangh ninh nzuonx daaih buangh. Laengz zingh oc, ninh ga'nyiec maaih nyei. Laengz zingh. Yie mbuo yiem naaiv hngongx yie mbuo yaac nyei jauv faaux jiex, jienv maengx juv nziex mbuo, juv nziex mbuo jienv maengx mv nangc go lorqc. A'hneiv nyei lorqc, a'hneiv daaih taux naaiv daaih duqv buangh gorngv guei nyaam mbuo, a'hneiv gorngv duqv buangh ninh, buatc ninh nyei sieqv maaih jienv gu'nguaaz, gu'nguaaz yaac kuh yungz daaih mv gaengh buangv hlaax. Mangc gaax ninh mbuo cie camv gau. Baengh orn nyei fai dorc? Benx ninh nziex. Yiem hnangv lorqc, gox daaih daaih maiv baengh orn mbu'ziex lorqc. Fu'jueiv siou ndiangx-zung mv baac se daaih mingh duqv longx nyei. Daaih deix, hmuangx taux daaih. Dorc daaih faaux jiex maengx nziaauc. Daaih mingh wuov nziaauc oc nyei. Daaih faaux wuov nziaauc, baengh orn nyei daaih faaux wuov nziaauc duqv zoux gong kouv oc. Yie mbuo yangh jienv jauv faaux yie mbuo ndau, mv go lorqc, mv go haaix lorqc. Yangh jauv naaiv yie mbuo maaih diuh jauv faaux bung. Yie mbuo yangh jauv faaux bung, mbuo faaux bung saah? Yie mbuo mingh saau nziaauc loh, mingh saau dangh ndie, ndie norm siang-laangz nor. Mangc gaax nor yiem ni jienv naaiv mbong nzueic gorx, mangc gaax. O, nzueic gorx, mangc gaax ni jienv hnangv maengx. Nzueic dingc loh, yie mbuo yiem naaiv Mungv Sing lorqc, ih zanc yie mbuo njiec ndiev siang-laangz, wuov ndiev nziaauc, yiem yie mbuo ih zanc yiem jiex mbong. Yie mbuo cuotv ndiev mingh ndiev nziaauc, ndiev nziaauc dangh buangh dangh wuov mienh muoz, yiem ndiev mienh muoz. Zanc yie mbuo taux ga'louc nziex mbuo naaiv daaih, yie mbuo yiem naaiv ninh mbuo zungv mbenc ziangx dieh nzengc loh, bun yie mbuo juangc loh naaiv. Nziex zongc dauh. Mingh liuz, ninh nyei haiz gorngv se wuov ninh nyei cie wuov, nyei ga'naaiv nor, gaengh wuov ga'naaiv nzenc zuqc naaiv haih daaih naaiv janx caeqv ninh nyei daaih, yie wuov zoux jienv nor. Ninh gorngv ninh nzuonx daaih ninh faaux daaih ninh daaih faaux mingh dorh baeqv mbuo njiec. Zoux gau zoux nyei, yie daaih tov mbuo se youz dorh njiec duqv lorqc.